Custa faina est fata cun s'agiudu de sa Regioni Autònoma de Sardigna, Imprentas duemilla e binticuatru duemilla e binticincu, Lei de sa Regioni bintidus de su duemilla e dexiotu. Saludi, saludi a totus, beni torraus a Corrias de Fogu, su programma de RTS in su canali 79 po chistionai de su mundu de oi, cumenti est cambiau, cumenti est cambiendi, cumenti at a sighiri puru a cambiai, est sempri cambiendi custu mundu e a ponni in fatu no est facili e difatis deu dònnia cida mi fatzu acumpangiai de dus ospitis po circai de cumprendi calincuna cosa de custu mundu sempri cambia cambia. Custa cida, acanta mia in istudiu, Franciscu Cheratzu, beni beniu. Salude a totus. E a s'atra parti, collegau, Giampaulu Pisu, alloddu innoi. Beni beniu, beni agatau Giampaulu. Gràtzias a tui, saludu a totus. Saludi a tui puru. Ascurta, giai che ddui ses, candu ses nàsciu? Narami una cosa. Su primu de Donniasantu. Gei ddu scis ca ti depu fai su profilu. Eh, mi dd'ant nau. Eh. Bellu, ddolle. Duncas, Scrapioni ses, berus est? Eia. Lassami ddu ligi, est in italianu, eh, però ti ddu tradusu a lestru a lestru. Duncas, is chi seis nascius custa dì, seis bellus energeticus e, e si praxit su perigulu, narat innoi, eh. Narat chi si nci ghetais in is impresas de bosatrus cun energias, teneis custa atratzioni po su perigulu. E custa cosa si torrat si torrat a presentai meda in sa vida de bosatrus. E narat ca depeis fai una faina, un'atividadi arrica de stimulus, de chi no dd'arrosceis e non biveis beni. Aici est. Ita naras? Eh, unu pagheddu torrat, eia. Intzertada dd'eus. Intzertada, picigau ci dd'as. Va, va, totu personology at fatu, eh, deu no apu fatu nudda. Andeus a biri a Franciscu Cheratzu, candu ses nasciu? S'undixi de maju. Toro ses, sa faci ge dda portas de toro. Su poita no ddu naraus. Teneis una manera de castiai su mundu particolari, eh, totu de bosatrus. E difatis su chi pentzais a bortas si dd'aguantais, no ddu narais, no scoviais. Poita podit essi, podit essi chi fetzat fastidiu a calincunu, duncas a bortas si nd'abarrais citius. Duncas no faeddo. No faeddas de su chi iast a bolli nai diaderus, cumpriu? A bortas po paxi, po bivi in paxi puru, unu si citit puru e narat, eh va bè, passienzia. Però a bortas cun is amigus, cun is de domu, a bortas non nci dda fais prus e intzandus narais totu su chi portais aintru e is amigus chi si connoscint tenint passienzia E si dda pigant aici cumenti seis. Intzertada dd'eus, ita naras? Mancat su perigulu. Fainde s'editore, mancat su perigulu. Eh, beh. Giustu, giustu. Duncas, prima de incumentzai a sterri is chistionis, si depeus castiai unu filmau, una clip. Andeus a biri ita cosa est. Contos e cuentos, librus, contos, editoria, editoria de librus, editoria bolit nai cosa meda, finas televisioni, librus, oi depeus chistionai de scritoris, de editoris, tui ses unu editori, anzi fai una cosa, presentadi tui, gei ses bonu, gei no ddi timis. Assora, deu seu su diretore editoriale de Condaghes, chi est una domo editora de Casteddu, esistit de su millenoighentonorantaduos, amus publicadu seschentochimbanta libros prus o mancu, in paperi e parte manna funt sa metade. prus o mancu, funt fintzas libros eletrònicos, medas dd'amus furriaus, poite sa tecnologia noa cheret sighida, e a pustis sos argomentos funt vàrios, totu a inghìriu de sa Sardigna, namus, de sa de sa limba e de de sa cultura de s'istòria. Pròpiu specializada in custu campu, nareus. Sì, pustis abbadiamos a fora puru, no no est chi faimus, beh, pensamus chi meda de sos libros nostros tenent unu valore nessi universale e e difatis fintzas si funt particolares cun praghere mannu bidimus chi libros nostros si podent atzapare in in sa libreria de su Congressu americanu, comente, ah. beh, certu, ant comporadu varios volumenes. E, e poita, cioè, custu acapiu comente dd'eis agatau? E, poite sos americanos s'interessant de totu su mundu. Eh, e no isbagliant. E no sbagliant. Ma fintzas, po narrer, sas universidades tedescas, chi funt interessadas meda a sas limbas romanzas, eh beh, comprant sos libros nostros in sardu. Bellu, no ddu sciemu custu, bellu. Eh, totu custu, est craru, cun un'editore cullegau cun, mescamente cun Casalini Libri, chi est su distribudore italianu prus importante, chi tenet collegamentu cun totu, totu su mundu, eh, po narrer, 'endet fintzas libros nostros in Giappone, ah. Tzina, beh. Ma faint sa tradutzione o No, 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 ma sa, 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 eh, funt prus che a totu eh, libreria universitàrias, oh. eh, chi funt specializadas, ah. o si nono fintzas librerias importantes chi, ten, chi funt un'istitutzione, no? E, e, e cherent sos libros in limba originale. Eh, giustu, giustu. Istitutziones serias, serias, serias. Paolo, e... fatzu presentai a Paolo puru, pesu pagheddu innoi, pagheddu innias. Paolo, ddui ses? Presentadi pagu pagu. Chini ses, ita totu ses faendi, chi 'olis scoviai s'edadi, fai tui. Deu seu Giampaolo Pisu, Paolo po is amigus, seu impreau pubblicu e naraus mi ocupu pagheddu de lingua sadra e duncas scriu, mi praxit a iscriri, scriu po sa Gazzetta del Medio Campidano, po Bideas punto org, mi praxit a pigai parti a is premius literarius, m'est capitadu de binci calincunu puru, naraus. E prus de unu puru, ses sempri apillendi. E gei ndi lassat is atrus puru. Bravu. 'Olit nai ca ti spetat puru, chi t'ant premiau, 'olit nai ca ci fiat su tanti. Bravu, bravu. Grazie. E niente, imui de pagu apu pinnicau custus contus chi ant funt premiaus in d'unu libru, no sciu chi si biri, chi ddu bideis. E fai ddu biri, dai. Immortali. Immortali e atrus contus. E seu presentendiddu in giru. Acostadiddu a sa facci pagu pagu ca non ti... Eccu innoi. Si signori, aici, gei si bit beni. E seu presentendiddu in giru, naraus. E custus funt contus premiaus chi as iscritu tui? Funt contus premiaus, in prus a sa fini funt unus cantu contus cussus crutzus crutzus, brullaus, cussu prus ironicus e brullanus, publicaus in sa Gazzetta del Medio Campidano, chi po mei minesciant de essi publicaus, naraus, bellixeddus. At fatu beni, at fatu. Torreus a unu contu, a su contu de de s'editoria, una de is chistionis prus interessantis est ca su su prodotu, nareus, su libru est totu a contu suu, no est una mercantzia cali si siat cumenti a is atras, po nai, sa chistioni de su diritu de resa cambiat totu is chistionis, poita custa cosa, su libru est aici particolari a contu suu? Su libru est particolare e difatis sa leze a pustis est fata aposta fintzas ddu est un'IVA chi est a su batru po chentu chi chi est fata aposta po sos libros ma su problema prus mannu de su libru est comente as nau tue est diritto di resa unu libru podet esistere binti trint'annos chent'annos est sempre in cummerciu Podet esisti. Semus faeddende de libros fatu una tzerta manera, libros istudios, mancari, beh, namos sa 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 cosa bona chi resistet a su tempus, però abarrat in cummerciu. E ite sutzedit? Chi dogna 'orta chi si movet una unu cali si siat cosa. chi depet essere bendiu, beh, s'istadu italianu aplicat s'IVA. Poita badanzat de s'IVA. Sa sa parte manna de de sa merce ite fait? Arribat a sa butega e finit in cue, in su sensu chi ddu 'endent a a a a a chi andat a comporare. Si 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 deo ando a comporare su pane, e no est chi su pane torrat de sa butega a su forru. E, e, e no est chi cussu de su forru torrat sas cosas chi at comporadu issu a, a s'agricoltore, po narrere, no? Eh no, no, ma s'esempiu gei ddi cratzat. E si unu compra unu telefoneddu, unu telefoneddu, beh, no, non torrat a, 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 su, a, a chi at fragadu su, su telefoneddu. Cun su libru emmo, poite sa libreria si no 'endet unu libru ddu podet torrare o ddu torrant a su distribudore e su distribudore ddu podet fintzas torrare a s'editore. E duncas no est chi si podet pagare s'IVA dogna 'orta chi andat e torrat, poite est una complicatzione manna. Ah beh, certu est una complicatzione manna custa. Duncas, duncas sos libros Cando si 'endent non tenent IVA poite s'IVA est pagada de s'editore a s'orìzine. Comente essint a fora sos libros s'editore pagat sa s'IVA. E difatis est una de sas pagas cosas chi si podent 'endere e fintzas sentza tenner s'iscontrinu, poite s'iscontrinu serbit po calcolare. Su libru non ndi 'olit iscontrinu. No, si faet normalmente, eh, però... poite po chistiones, eh, però no, no, po narrer non ddu est, no est eh, mancu obligatoriu a tenner una bolla de, de trasportu, ah. poite totu custu serbit po sighire s'IVA. Ah. S'IVA est, penso chi siat sa, sa, su badanzu prus mannu de s'Istadu italianu. Ti 'olint, Franciscu, unu messageddu po tui. E duncas, cumenti fait s'editori a pinnigai a pari, insoma, sa valorizatzioni de de su sardu cun sa produtzioni editoriali cuntemporanea, cioè di oi, Andria de Uta. Eh, cumenti fais a pinnigai a pari lingua sarda e modernidadi? Scovia, aici ddu scieus e seus a postu. Assora, inoghe intramus in una chistione manna. Eh, intra, intra, e corrias de fogu, su programma, poni fogu. Nois valori, amus sempre valorizadu sa limba sarda, difati su nùmene Condaghes. Tempi non sospetti, depu nai sa beridadi, eh. Condaghes, su nùmene de sa domo editora, cheret narrer calchi cosa. Scoviat totu. E... Giai de cando non fiat de moda ancora. E amos, nois amos publicadu paritzos libros totu in sardu, cumpletamente in sardu, de sa produtzione nostra semus faeddande nessi de su dae su bindighi a su binti po chentu, eh, duncas prus de chentu libros, in prus amus fatu ainas po imparare su sardu eccetera eccetera. Nois publicamus fintzas romanzos e su su problema est chi funt beninde a mancare sa produtzione moderna in sardu. Ah, s'est frimada, poita beh, beh, calincuna cosa s'agatat. Calchi cosa, ma pagu, mm, mm. pagu. Sos zovanos ah, non ddi praghet, no, no arribant propostas. Nova non... mala custa, eh? eh no, est unu problema mannu. Certu, eh, poita sa limba si fait fintzas cun sa lettradura. Eh, càstia a biri tui, mm. cumenti ti ddu spiegas? T'est ammancau totu s'ambienti, totu sa Beh, formatzioni? Eh, a s'ora, su, su periodu in, uh, prus importante, nessi cun nois, fiat sos annos ottantas, sos annos norantas, funt essius unu muntone de, de romanzos in sardu, ant fatu furriaduras medas, eh, Però como est abarrada pagu zente chi iscriet libros. In prus su proble est su problema de sa distributzione. Sigomente si 'endent pagu, sas librerias, chi tenent sempre pagu ispatziu, pagu tempus de sighire custas cosas, non nde cherent. E a s'ora tocat a... Ma si bendint, poita sa chistione est cussa puru, mancai. A s'ora Tocat a essere craros. Si 'endet si si movet s'autore. Giustu. Si fait presentadas e penso chi custu Paolo. Dd'ischis. Mo ddu intervistaus, ma gei ddu sciu deu puru, est giustu. Tue puru ses un'autore, duncas, ma custu sa matessi cosa po s'italianu, eh. Ah eia, certu, cioè, non, no est chi unu libru si 'endet poita arribbat in sa libreria. Cioè, no, si non ddu est publitzidade, non ddu est campagna promotzionale a palas, su libru abarrat in cue e torrat cun s'arresa. Ddu bisi, Paolo? Eh, s'IVA dda pagat intantu s'editore. Eh, ddu bisi. Co eh. Comente? Intanti s'IVA 'olit pagada però. Ah, eh, certo. ah una 'orta imprentau. Tui ti ses moviu. Prima 'e totu, primu primu, de ita chistionant custus contus? Eus nau ca funt premiaus e già andat beni, però de ita chistionas tui in custus contus? Ma me ddu at contus de de diferenti genia. Naraus chi tenint totus o giai totus unu tràgiu modernu, poita a mei mi praxit, fintzas po promovi sa lingua mi praxit a fueddai, a scriri cosas modernas, po fai biri aposta ca sa lingua sarda cun sa lingua nosta si podit scriri cosas modernas. E mi praxit a ponni in spicu cussus chi funt in spicu in evidèntzia, naraus, cussus chi funt unu pogheddu is difetus de s'umanidadi, no, su presumu, sa sa spalleria, su 'olli e 'olli fai biri. Is protagonistas de is contus cosa mia funt giai sempri Genti fora de s'ordinariu, no genti scientziaus, genti de importu, però bortas meda funt ambitziosus, si creint e e a sa fini ddis andat giai sempri mali, no po una cosa o po u'atra, po cantu personas, genti de vaglia, ddis andat mali, insoma. Funt Però... sempri contaus cun meda ironia, eh, prus cun calincunu contu ddu est fintzas umoristicu, cumenti su dotori o su scritori puru. Ddu est fintzas autoironia, poita a mei praxit a fai ironia, ma fintzas autoironia. In su contu de su scritori, po nai, chi est su scritori cumenti potzu essi deu, chi bincit unu premiu nodiu e andendi a ndi arretirai custu premiu ndi sucedit, ndi ddi sutzedit una prus de Bertoldo, po nai, no? E custu est unu pogheddu su tràgiu de is personàgius. Ma tui comente as imparau a scriri? Ita as fatu scola de scritura creativa? Eh, creativa, eh. Ah, non ses andau a scola, bravo, bravo. Autodidatta in totu, naraus, fintzas in lingua, però apu studiau, eh, mi seu Deu trinta, prus de trint'annus asuba de sa chistioni de sa lingua. Deu seu incarrerau annus meda candu fia pagu prus che piciocheddu, bintiseti, bintot'annus, in custu gruppu culturali Làcaras, ia pinnicau is contus de is antzianus, no? E iau decidiu de ddus scriri in sardu, deu no scidia ita m'abetai, no, ci pentzu deu, però deu de sardu no nd'ia mai biu. E duncas sa internet no esistiat, fia andau in biblioteca e ia agatau su ditzionariu de Antoni Lepori, professor Lepori, e de ingui seu incarrerau, poi dd'iaus cuntatau, s'iat agiudau, gràtzias a Elisa Spano Nivola chi dd'iat sighiu in su traballu, e dd'iaus scritu in sardu. E professor Lepori est stetiu su primu maistu de sardu cosa mia, e de insaras poi apu sighiu, naraus, labellu labellu, cun atrus su Mariu Puddu, s'Academia, insoma. Ascurta, e po cuncordai custu libru cumenti ti ses moviu? As circau un'editori, cumenti as fatu? Naraus ca fia abetendu u'editori chi non si decidiat e a sa fini s'est presentau custu amigu chi fiat pratigu de self publishing, cumenti si narat in inglesu, e mi seu lassau no cunvinci, si dd'apu pregontau deu, pediu deu chi ddu podiat chi ddu podiaus fai. Ah, ti ses arrangiau a sa sola. Fut giai in cantieri de unu pogheddu, non non ndi bessiat e nau, o ddu fatzu imui o non ddu fatzu prus. Mancai no iat essi stetiu aici, però deu candu tengiu cosa in conca prima dda fatzu e e mellus, naraus, m'intendu e mellus est. E gei dd'at nau personologi puru ca ses aici. Poi poi mi seu pentiu de no ai circau un'atru editori, però aici andat poi. Là ti 'olint unu messageddu po tui, pregunta po Paulu, cumenti nascit su scioberu de is personaggius de su libru? Riccardo de Casteddu, cumenti ddus scioberas a custus personaggius? Funt genti connota o de fantasia? Ah, funt funt de fantasia ma s'ispirant fintzas a genti connota, prus de unu. E fintzas mi ispirant, tui ddu scis ita traballu fatzu, no fatus chi mi sutzedint in su traballu, chi funt prus a innantis de cussu chi est sa fantasia a bortas, no, unu no no ci creit, no possibili esistit genti aici e sutzedint fatus diaici in sa realtadi, no? E Sì, deu signori. torru u' pogheddu cun cuncu contu ddoi est custa cosa, no mi fatzu ispirai de su chi biu, de su chi bivu, ti catzias in giru e bis, Ah, ma no? sa realidadi bincit sempri sa fantasia, eh, custu ddu scieus, eh. E quindi cuncunu chi at lìgiu is cosas, no, ma est possibili, ma custa cosa, no, e custa cosa Sì, sutzediat diaveras, signori, no, sì, in custu signori. sensu, ma eh, beh, no, diaveras, eh sì. E po presentai, cumenti ti ses mòviu po cuncordai presentada de su libru? Beh, naraus ca deu tèngiu u' pogheddu de chi si ocupat de lingua, deu seu annus meda chi m'ocupu de lingua, cumenti apu nau, quindi e seu fintzas in Pro Loco de annus meda e quindi connòsciu meda presidenti de Pro Loco e duncas e amigus e consulta, cultura e lingua sarda, amministradoris e duncas mi movu aici là e nd'apu giai fatu Ita parit? Comente est andende Est sempri unu traballu a ddas presentai e agatai fintzas, poita no. Però naru nd'apu presentau, boh cantu apu presentau apu fatu dexi, depu fai immoi su mesi chi intrat una in Mòguru e poi ndi tengiu atrus cantu in cantieri. Ma cuntentu ses? Ita parit? Sì, sì, no, tenit arrexoni ca dd'eis nau prima, tocat a si movi. Poi is librus, certu, me is presentadas chi funt beni cuncodradas si bendint, su scopu est cussu de ddu bendi, fai girai su libru. No, a solu non si bendit su libru. Chi no ti movis tui, s'autori, abarrat in su cadàsciu o in su parastàgiu. Sì, tui ddu sciis mellus de me, insoma, scriis innanti de me, as publicau de me e ddu sciis, ma Custu po e diaici po s'italianu, su libru italianu puru, po su sardu Mellus, ancora peus. mellus, e no dd'at nau Su sardu Franciscu ancora peus, ddu scideus, poita infati, e no, ma ma cuncunu m'at nau puru, ma poita non ti ponis a scriri in italianu, ca mancai bendis de prus o tenit prus. Ma Moi intendeus a s'editori, ita naras tui? Est chistioni de lingua o de ita? Assora, inoghe ddu est totu una scusai, unu problema de de mercau. Est craru chi po 'endere sos libros serbint sas librerias. No. E sas librerias funt sparessias totu sas librerias indipendentes. Mm, atra chistioni manna custa. Tenimus solo franchising. Franchise, libreria de cadena. Duncas sutzedit chi. Aspetta, scusa, ti depo frimai ca ti 'olint. Una pregunta po Frantziscu. Ita libru ant comprau is americanos Elisabetta di Assemini. Ciao Elisabetta, gràtzias. Ita Il popolo di bronzo. Ah, ant scioberau beni, de Angela Demontis. Sì. E a pustis ant fintzas comporau libros de de sardu e calchi libru istoricu. Bellu scioberu ant fatu, bravus, bravus. Candu si movint is americanus funt serius. Beh, sas istitutziones americanas, torro a narrer, Certu. Tenent unu ogu de rispetu, ma funt specializadas, eh, ddu Eh, faint, beh, ddu certu, faint, no est ddu faint generalista. propriu, ah, un'atru, custu est un'esempiu particulare. E assora, ddu est istadu unu fizu de sardu, Antoine Manca, chi fiat fizu de su duca de Asinara, cando ant 'ogadu a fora sos feudos, sa familia est andada in Frantza. Su fizu, chi fiat vabbè, unu personaggiu particulare, est istadu in America, at cojuadu una un'americana ricca meda e ant comporadu terrinos in North Dakota e in cue ant fondadu una tzitade. Bene, Antonio Areddu at publicadu su libru de sa sa vida de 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 custu Manca, duas chidas a pustis chi fiat essidu su libru arribat s'ordine de sa libreria de Medora, chi fiat su nomene de sa de sa de sa de sa pobidda. Pensa tui, chi unu contu, custu sceti ndi bessit unu libru sceti de custu contu. Ah, beh, cust'omine est istau personaggiu unu personaggiu straordinariu, po narrer, dd'ischis ite at fatu. E difatis dd'ant fatu una gherra manna. at praticamente inventau sos sos frigos chi andaiant a pitzu de su trenu e faiat arribbare sa petza frisca a New York. In cussos tempos, chi fiat su tempus propriu de su western, in s'Otighentos, sa petza arribbaiat po sa parte manna in iscatula. Ah, e su mercau mannu fiat in Chicago. Totus sos meres mannos de Chicago dd'ant fatu gherra, dd'ant tentau fintzas de ddi sparare. Eh beh, mi ddu potzu immaginai. Però custa cosa at rivolutzionau, a pustis issu carrigaiat sa petza in su trenu e arribbaiat a New York frisca. E custu fiat unu cambiamentu de su mercau. Eh, Francisco, po tui, coment'est sa saludi di oi de sa lingua sarda? Eh, cali est sa parti chi podit fai s'editoria po dda difendi? Tore de Deximu. Eh, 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 chistionedda de nudda, dai, arrespundi diaici, dai. Assora, est posta male. Eh, tocat a nai sa beridadi, c'est pagu girus de fai. Deo naro sempre custu, cando apo incomintzau a fai s'editore, Su bisu meu fiat de fai libros po s'iscola sarda, in sa in sardu ma fintzas in italianu, chi faeddant de s'istoria sarda, de sa geografia, de po fai connoschere s'isola a sos sardos, poite non Prima de totu, ca mancu dda connosceus. E e fintzas po imparare sa limba, poite nois semus sardos, poite chistionamus in italianu. Non si dd'apo fata, non si dd'apo fata poite ddoe funt problemas politicos, namus, dda serramus in curtzu. E fina a cando non si fait calchi cosa po fai intrare in su programma scolasticu sa limba sarda, ma non po istudiare limba sarda, po fai s'insegnamentu in limba, comente prevedit sa sa battotroduos, e tenimus sos istrumentos si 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 Però est totu a progetus a progetus, no est una cosa veicolare Beh, sistematica. Certu, e beh, po po dda fai sistematica ddoe cheret propriu politica, politica. cioè una decisione politica de, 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 de su Parlamentu sardu, de sa Regione, chi però a pitzu de custa cosa, sa leze battroduos permittit de, de, de fai custas cosas. E, Nara ita est sa lei 482, pagu pagu a lestru Beh, sa leze 482 est sa leze italiana chi tutela doighi limbas uh, minorizzadas, minorizzadas Su sardu est siguramenti su prus importanti, sa limba prus faeddada, però ddu est fintzas s'aligheresu, ddu est duncas su catalanu namus, e ddu est fintzas friulanu, ddu est su piemontesu, no su piemontesu, su franco-proventzale, su de Calabria, certu. Duncas S'Istadu italianu previdit unu unu pagu de inari chi benit distribuiu a sas regiones po narrer po tenner sos isportellos linguisticos, a pustis sa regione depet fintzas integrare eh, beh certu certu. E e in prus prevedit però fintzas de poder imparare in sa limba in iscola. Cioè, si tu, ah, si, si, eh, si podet fai su programma iscolasticu, depent sighire su Ah, duncas unu chi dd'olit fai ddu podit fai. Certu. Si sos maistros de, si sos, sos babbu e mamma preguntant, e ddu est unu numeru bastante mannu, namus chi s'iscola in teoria depet essere obbligada a ddu fai. Eh, ma in teoria meda, In teoria, me, eia, eh, beh, craru. E, è craru chi... Ita est, Paolo? Assora, comente at nau Nanni Falconi, sa s'iscola, ma non solu s'iscola, però s'iscola, nd'at furau sa limba nostra. E sa scola si dda depet torrai. E sa scola si dda depet torrare. Ita naras tui Paolo? Asuba de custa chistioni, arregodu ca su Comune 'e Sàrdara, deu sa fia amministradori a su bilinguismu Sàrdara, iat promòviu in me is comunus de sa totu sa Sardigna custa cosa E praticamenti iaus propostu custa delibera chi iant aprovau in giai duxentus deliberas de is consillus comunalis de sa Sardigna po fai de manera. chi s'Ufìciu Scolàsticu Regionali ponessit me a dispositzioni, informessit is babbus e mammas che po s'iscritzioni, po s'assentadura de is fillus a scola, s'informatzioni ca podiant sceberai su sardu, poita custa cosa non nci fiat. Faint a sa scarescia, no? A sa scarescia, chi unu, nc'est po s'Arcivia, po sa Regioni, non nci fiat po su sardu. Duncas deu mi fia fatu, a su mancu prima 'e totu tocat chi ddu scipiant, poita chi mancu ddu scint, mancu chi ddu 'olint ddu sceberant, no? Candu mai. Io ho fatto custa cosa, custa cosa, cun grandu spantu cosa mia, iat funtzionau su primu annu, poita iant postu custu musicu, fatu grandu, cumenti narant, carragiu mediaticu, e su segundu annu u' pogheddu prus pagu, Poi spaciau a fai burdellu, spaciau totu. Mm, torrau a sparessi totu. Po nai, no, quindi sa politica chi si movit, candu si movit podit funtzionai, però ci 'olit, srebit apuntu chi sa politica ci cretat. E gana ci 'olit, poita est traballu. E tocat a sighire sempri. A sighiri, a donai continuidadi, a sighiri. Donai continuidadi. Perché no est totu perdiu. Non ant picau sa Carta Europea de Linguas Minoritarias ancora. Che bregùngia. Eh, difatis, ma comente est stetia custa esperientzia cosa tua di amministratzioni, insoma, de sa Pro Loco? Cosa giai nd'eis fatu, e premius e cosas, manifestadas, visibilidadi de sa lingua, locandinas, manifestus, cosas diaici. Acaba sa prus cosa importanti chi apu fatu est su chi apu apena nau, chi apu apena nau, ma impari a custu, deu m'arregordu chi apu fatu cinc'annus fadendu A parti prèmius literàrius, prèmiu Dìciu po sa lìngua tua, iaus fatu fintzas provedimentus po donendu contributus in dinai a is assòtzius e a is privaus chi fadiant fainas in lìngua sarda, fintzas chi iaus fatu is cartellinus po is pretzius, is cartelleddus po is pretzius bilìnguas de totus, de sa fruta e birduras, is drucis, sa petza, su pisci E sa cosa est intrada bellu a bellu. Iaus fatu, m'arregodu, custu fut innantis cumenti Pro Loco, non sciu chi t'arregodas, tres librus po s'istadi sardaresa, po uns cant'annus, Eia. Puru, de Franciscu Pintore cun sa losa de Osana, m'arregodu a Cheratzu dd'ia connotu insaras. E naraus ca eus fatu u' muntoni 'e cosas, no poita, però Ma immoi sighendi funt, poita sa chistioni est sempri cussa. E immu torru a nai, candu candu lassas u' pogheddu andai is cosas, poi chi non nc'est unu chi nci creit e chi portat ainnanti e chi pistat pistat pistat, bellu a bellu sa cosa, non nau chi si frimmit, poita cosa est sempri fadendidda. Teatru sardu. Eh, ma su premiu de teatru sighendi est su premiu Sardara? Su premiu como dd'eus frimau. Cussu puru? Bonanotti. Una bella cosa. Lastima. Su teatru est importanti, poita su teatru ddu castiat genti meda, no sceti cumenti unu premiu literariu, po cantu importanti siat, ma a sa fini is chi pigant parti funt sempri cussus. U premiu teatrali invece chi ti prenit sa sala arribat a duxentus personas, si ddu replicas fas atrus duxentus, chi castiant, intendint chi funt spetaculus bellus, poi sa genti bidit sa lingua cumenti una cosa normali, poita fiat u cuncursu teatrali a tema mito e storia della Sardegna, quindi trasmitit sa storia, su mitu, sa cultura nosta e ddu fais in sardu e ddu fais, circas de ddu fai beni e custu est unu modu po legitimai sa lingua, no? Deu m'arregordu, candu fadia, ia fatu po sa prima 'orta tres librus po s'istadi sardaresa, fiant librus in lingua sadra, presentaus in sardu, totus in sardu, e sa genti fiat spantada, no? No iat, no dd'iat mai bidu una cosa aici, mi castiant cun dus ogus pariat ca Poita fiat una cosa beni fata, professionali. No, una cosa, poi in sardu. Poita fiat in sardu e no femus chistionendi de casu marzu, ma de literadura universali. De premiu Nobel, de Garcia Marquez e cosas. No, e quindi tocat si ddoi poni, tocat a ci crei a si ddoi poni. Eh, tu a su teatru ses acapiau meda, nd'as iscritu puru, as fatu tradutzionis, Molière, dd'as torrau in sardu a Molière, berus est? E eus fatu fatu peri cosas bellixeddas, pentzu, E conta, conta, ita ses bregungiosu. L'avaro, su susuncu dd'eus furriau in sardu, is amigus de sa cumpangia teatrali Muredda dd'iant rapresentada cun grandu cun gran successo e iant fintzas bintu premiu e imoi funt torrendi a ponni in scena is atrus amigus de Seddori. Muredda funt de de Santu 'Engiu, su Spàssiu funt de Seddori, funt torrendi a ponni in scena, torrendi a preparai. E nd'as iscritu puru originali de teatru o no? Si, a parti sa Bella 'e Seddori, poi apu fatu calincuna cosa cumenti Sa Die 'e sa Sardigna, dd'eus fatu una pariga de ocannu passau fiat, si, chi eus fatu custu reading de Sa Die 'e sa Sardigna, totu in sardu, naturalmenti, inguni dd'eus puru dd'eus cundiu cun ironia, in modu chi po fai una cosa bellixedda puru, trasmiti su chi est sutzediu, fai su chi est sutzediu, fintzas spreviandu sa genti, no? A mei mi praxit sempri custa s'ironia, s'umorismu, no? Ca no depit amancai mai. Est sa cosa mellus. E in sa Gazeta de ita scrisi? Atualidadi? Ita scrisi in sa Gazeta de su Mediu Campidanu? E in sa Gazeta apu gherrau a scriri contixeddus in sardu, poi furriaduras de autoris mannus, fintzas de fantascientzia, sempri cun sa tenta de nai labai ca in sardu si podit scriri de calisisiat cosa, fintzas de fantascientzia. E poi una cosa bellixedda chi apu fatu est sa tradusidura de Edgar Allan Poe, Su pisitu nieddu, unu de is contus prus connotus de su grandu autori americanu. Eia. E dd'agatas, s'agatat ancora me is paginas mias de Facebook, unu bellu traballu pentzu. E imoi Bravu, bravu. Dau custas literas arrespustas de su diretoriu. E ita benit a essi custa arrespusta? Is potenza, genti potenti de sa terra, Putin, Trump. Ah, puntas in artu tui puru, eh? Candu ti ponis est po cosa. Po cosa, E quindi scrint a su diretori, su diretori sempri u' pogheddu scocciau, at nau, oh ma non teneis atra genti de scriri, sempri a mei scrieis, e ddis torrat in manera abbastanza ironica is cosas, is chèscias, no, chi chi tenint. Bravu, omini faineri, bravu, bravu. Lassami intendi a Franciscu Cherazzo, chi eus lassau su discursu de librerias a metadi chi est arribau. No, beh, ma cherzo narrer una cosa Naradda, de s'iscola. Eh, naradda, naradda. Po, sempre po serrare. Ddu est istadu un'aplicatzione de sa leze batroduas in Sardigna. Eh. E, e su um, su de Perfugas, su de Mauro Magia. De Mauro Magia e su direttore Giovanni Sanna. Issos Bravos. Zente cunvinta e chi cheriat fai, ant fatu unu bellu prozetu. A parti che Mauro Magia est un'autoridadi. Beh, eh, est stetiu professori cosa mia puru, duncas ddu connosches bene. Ddu potzu nai. E, e, e duncas funt rennessios a eh, ponnere in paris sos, eh, totus sos maistros de iscola de bona volontade, ma fiant sa parte manna eh, de s'iscola, po imparare su sardu e su gadduresu Ah, beh. a sos pipios. Perfugas est a làcana, berus? Eh, certu, est a làcana, duncas depiant impreare totu Eh, Perfugas totu. sa situatzione chi in sa 'idda si faeddat in sardu. Però is ma, fratzioneddas... ma in totu su, su territoriu si, poite sos gadduresos si funt... Su gadduresu est avantzendi. Est avantzendi. Eh, e su sardu est torrendi a coa, atru che contus. E, e duncas issos ant fintzas fatu unu libru iscolàsticu S'unicu libru iscolasticu chi zeo connosco, chi amus publicau, chi amus publicau nois, duncas est istadu adotadu in s'iscola e sos pipios teniant unu libru scritu in sardu. In, fiat sa variante issoro, eh, poite sos pipios... Ma custu serbit a sa comunidadi, certo. duncas est giustu aici. Però contaiat de, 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 de s'istoria de sa 'idda, de sos logos in giru, varias cosas, fintzas sas cosas chi si faint in domo, duncas eh. fiat unu bellu libru, però fiat, eh, torro a narrer, eh, a intro de cussu chi narat sa leze batr'oto duos. Ah. Però su problema est chi... Eh, unu, unu. nd'eus fatu de comente si spetat. Cheret narrer chi est possibile. E beh, candu torreus a su contu, candu unu dd'olit fai, tenit gana e volontadi, passioni e totu cantu, ddu fait, ddu fait. Invecias, torrendi a su contu de is librerias, insoma, de distributzioni, de custus editoris mannus, custus franchising, si nci papant totu su mercau, aici est. Beh, Un'editore indipendenti piticheddu, ita podit fai? Nois semus editores piticos, a sa fine, locales, chi però, depo narrer, sos editores piticos locales funt importantes, mescamente in Sardigna, poite chie contat s'istoria nostra? Mondadori? Feltrinelli? Non creo. Non creo. Duncas, Sa cultura nostra, s'istoria nostra, sos contos nostros, si non ddu faimus nois, sos atros no dd'interessat a 'endere libros, fintzas de sardos, ma funt contos a bortas chi fait po po namus funt fatos po sos milanesos, po sos romanos. Po bendi in continenti. Poita 'endent in e Cudda immagini de su sardu, de sa Sardigna, unu pagheddu. Non cherzo intrare in custu argumentu. Poni fogu, e corrias de fogu. Ite sutzedit? Chi como no non ddue funt prus librerias indipendentes. Funt totu librerias de cadenas. Ite sutzedit? Tenent unu mere mannu E cussu chi tenet su franchising, non faeddamus mancu de sa libreria chi funt deretas de de propriedade de s'editore, poita cussos funt stipendiados e duncas non detzidint praticamente nudda. Ma unu chi tenet su franchising depet sighire diretivas e si ddi narant de 'endere unu libru, Cioè tenint una linea editoriale. Certu, no est chi podet ponnere in sa vetrina comente cheret issu. Ah, mancu cussu fait a fai. Cioè, si ddi ordinant de ponnere in vetrina custos libros, ddu depet fai, poita est iscritu in su contrattu. Fintzas su seberu de sos iscafales. Custa est una chistioni manna. Prima di pagu pagu ti depint pregontai una cosa. Franciscu, su consillu po is giòvunus sardos chi 'olint intrai in su mundu de s'editoria, mancai cun su sardu, est Nicola De Pirri, tanti est facili. Narasiddu a Nicola. Ita ddi consillas a fai atra cosa? Assora, deo non cherzo frimmare niunu e sa Su bisu de sa libertà, beh, podet sutzedere sempre de totu, però tocat a istare atentos, non si bivet eh. Depes, ti depes arranzare, fai ateros progetos e atras cosas. De cultura, no, cioè, no, ma pustis si torra a narrer, King. Eh, sos libros, fintzas si si 'endent, eh, eh, si 'endent in librerias, ma si non torrant a s'inari in presse, eh, tue fais a tempu a morrere. Si frimmat totu. Poita sa zente non dd'ischit, ma s'editore passat a su distribudore, su distribudore a sas librerias. Sas librerias, chi funt is librerias de cadenas, tenent cosas de pagare e podimus narrer chi sas librerias non funt riccas, no est chi tue intras in una libreria e est sempre prena de zente. La gente a ispintas. No. Dunque, però sa libreria tenet unu muntone de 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 costos, po narrer depet essere in tzentru tzitade, su locale, su locale depet essere mannu, depet essere fintzas bellu, duncas tocat a pagare s'afitu, currente, e tocat a pagare su personale, tocat a pagare custu, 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 a pustis si abarrat inari, Pagau s'editore. Pagant sos editores piticos, no, poita su mere mannu cheret pagau. Cussu si pagat Sa primu cosa est Beh, direttamente de su contu ah. bancariu, no, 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 non ddoe funt chistiones, eh. E si non pagas ti dda faint serrare. Eh. Duncas, sigomente non funt prena de inari, eh, eh. istentant a torrare a sos piticos. E sa, sa, mm. sa, sa, sa brulla, sa brulla manna, est chi sos editores piticos funt isfinantziande sos mannos. Poita? E poite, poite si tue sas librerias, sos editores mannos tenent sa distributzione issoro. Non ddu est una distributzione indipendente in Italia. Mondadori tenet sa libreria Mondadori. Ah. Feltrinelli tenet sa libreria Feltrinelli. Sì, sì, sì. Mi cumprendes? Est totu una cadena. Sos editores tenent, sos piticos non non tenent custa possibilidade. Ma tu Mi cumprendes custu? No, cioè ti cumprendo e beni puru, ma seu narendi ita serbit su scaffale sardo obbrigu, obbrigatoriu o. Assora, cussu chi si podet fai e si nd'depet chistionare, custu est unu problema sempre politicu. Eh beh, a inguni torraus. Naro una cosa chi faint sos catalanos. Oh. E tenimus s'esempiu, si unu andat a S'Alighera, ddu est una libreria chi tenet unu iscafale pagau de sa Generalitat. De Catalogna? Addirittura de Catalogna, pensa tui. Beh, tenent fintzas s'ambasciada in Eh, no, nce ddu sciu, custu nce ddu sciu. E in cue 'endent, ponent sos libros catalanos. E est craru chi in custa manera su scafale est dedicau. Eh. Custu non sutzedit cun sas librerias. No. Est lassau a sa bona volontadi de donniunu. Chi unu dd'olit fai. Si, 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 eh, si unu eh, ddu cheret fai, assora fortzat unu pagu sa situatzione. Ma si no, no? Eh, Est totu lassau a is nominis mannus, pompaus de giornalis, eccetera, eccetera, gei ddu scieus. Tue intras in una libreria e t'atzapas sa pila de sos libros. Ellus. Eh, ma de libros sardos non, Bah, non ti ddu certas faint, non ti ddu propriu, deu castiu a posta ca m'interessat, a bortas desertu, parit chi siaus nascius in su desertu, cioè chi boh, nosu no eus fatu nudda in sa storia, scritu, No, produsiu. eh beh, ma e custu, torro a narrer, est unu problema politicu. Ah. Assora, i Ddoe funt istadas vàrias lezes a pitzu de s'editoria e in calchi manera ant funtzionadu, poite in sos annos chimbanta sa prima leze in calchi manera at azuadu a nàschere, pustis sa segunda leze at sighiu e esistit un'editoria sarda e funt fatos fintzas unu muntone 'e libros. E commenti puru. Però custa cosa est comente a narrer, morende, non tenet prus s'importàntzia de una 'orta. Mm. Poite, poite como ddoe funt, atentzione a atras cosas comente sa televisione, mm. eh, comente sas eh, su tzìnema, po narrer, mm -hmm. beh, si, si zeo abbàdio s'atentzione chi ponent po su tzìnema no est s'atentzione chi ponent po s'editoria. Ah. ah. Paolo, tui ddui ses in libreria, comenti t'organizas? Eh, Chi unu depit pigai su libru de tui, comenti depit fai? Ti depit circai a tui? Depit presentai, mi ddu depit, mi depit tzerriai. Dd'apu postu me is edicolas de bidda de Santu 'Engiu e E festival, eventus, partecipas, ti tzerriant, andas? Ita? Festival no, ancora no, non. Ti praxint, ti serbint, ita naras tui? Sì, est sempri cosa bella, poita agiudat a connosci is autoris e is librus, certu. Ma tui t'arriconnoscis, nareus, in d'una scena sarda de scridoris sardus opuru ses unu cani scapu, andas a solu e no ti ndi importat nudda? Naraus seu prus cani scapu. Po torrai a su contu 'e prima, is contus chi cumbenint prus non funt cussus scritus ma funt cussus chi tocat a pagai, mi parrit. Aspetta che nc'est una pregunta po Paolo, comente est su traballu po avalorai su sardu chi fais in su blog Bideas, Marcu de Biddexidru, eh custa est un'atra faina chi ses mandendi ainnantis, no? Su blog Bideas, contasidda pagu pagu. Cun dus cantu amigus, Aldo Pavan e Andria Picciau, chi est unu grandi. E ddus saludaus. Saludi piciocus. Saludaus. Seus mandendi ainnantis custu blog chi est totu in sadru. Bideas, si narat su blog. Bideas punto org. E duncas poneus po su prus cositeddas crutzas, poita sa genti ddu scideus chi est madrana a biri s'italianu, poi pensat su sadru, e circaus de nci ponni cosas fintzas bellixeddas chi spreviant, sempri calincuna cosa de umoristicu chi no ammancat mai, deu nci pòngiu fintzas is contus chi scriu me in sa gazeta, no, poita ddus tèngiu giai e poi Oi poi no est chi s'agatant meda cosas in scritas in sardu me in sa retza, ddoi funt ma no funt meda medas insoma. Tui tenis unu blog, dd'as sciusciau, o Ivo, e quindi... Ma mo sa curpa est sa mia, aici est. No, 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 no seu nendi chi seu tui. E fintzas ddu fiat su E oh, totu deu depu fai, scusa. Dd'apu tentu set'annus su blog. Tenis arrexoni. Totu a gratis, eh. Cumbenit a imprentai is cosas, poita poi est totu virtuali, serras su blog e Eh, ddu bisi, a mei mi dd'ant serrau, at serrau su server, ciao, spaciau totu. Nc'apu perdiu totu, eh. Ddus apu scritus, 'oliant dinai po mi torrai su chi apu scritu deu, apu nau, aguantadiddu. Pentza tui. Est su pròpiu, su blog, s'universidadi format parti, dd'eus scritu unu muntoni 'e cosas po cant'annus, sparèssiu, serrau, sparèssiu totu. Eia, eh, ddu bis, est diaici puru. Sa cosa virtuali. In su blog de Bideas puru iat pigau fogu su server. Ti nd'arregodas, eia. Sparèssiu, mancu mali poi gràtzias a Andrea Picciau, s'informaticu, fiaus arrennescius a recuperai bona parti de su de s'archìviu. Pentza tui, tui ita ndi naras de is festival? Maistu Franciscu, serbint, no serbint, funt una passerella e bastat. Dinai fuliau, dinai investiu beni. Dai, poni fogu pagu pagu. S'opinione mea est chi custos festival funt fatos po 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 comente narrer promuovere la lettura, narant, no? Nant aici. Eh, e assora zeo penso chi sa lettura si promovet mescamente in sas iscolas e in domo. Eh. In paris cun sas bibliotecas. Sas bibliotecas funt s'importante. Duncas, si s'iscola triballat bene cun sa biblioteca o de s'iscola o de de sa 'idda e sas familias in calchi manera sighint sos pipios, sos pipios imparant a lezere, apretziare sos libros. Si custa cosa non si faet, creschent e non lezent. Burricus crescint. No, non seo nande chi no, no, dd'apu nau deu, scusa, sa Però, culpa est sa mia. Eh, poite custu de apretziare sos libros s'imparat de piticu, pustis mancari cando arribat a una tzerta edade ses pensende a atras cosas e duncas lassas unu pagu su però a pustis torras. Ma si no as mai fatu incumentzau non torras. No ddoi torras, aundi torras? Duncas su meda de custos festivals e a sa fine ddue depet essere su personazu importante chi mancari nomine mannu chi essit a fora in TV ma custas personas deo dda intendo in TV poite depo andare a dda bier custa est s'opinione mea eh. E ma ita lassant in su logu, in su territoriu? No lassant praticamente nudda. Ah cussu est. A parte su fatu chi de libros sardos Pagu e nudda. Nareus sa beridadi. Beh, calchidunu s'invitat, ma In fatu de is chèscias, candu funt arribbadas is chèscias. Poite cussa puru est una manera de 'ender libros, fait parte de, e po fai publitzidades a autores de sos editores mannos. Poite custa cosa, sos festival si faint in totta Italia, duncas sas regulas chi ddue funt si una 'orta amus tentau de ponnere punteggiu Po sa limba sarda, in custu festival, a furia de ispinghere totu, tantu t'ischis cantu fiat si tue ponias s'impreu de sa limba sarda in su festival? Unu. Unu puntu? De chentu. Si funt sprecaus. Però deu nau una cosa, su festival o serbit a fai atobiai is iscridoris, is autoris sardus, cun is atrus scridoris de su mundu, o de chi no est una passerella po nominis a sa moda, ita si ndi No, no, est, est una manera per po finantziare, namos, atividades a intro de varias 'iddas, però non Po preni sa pratza, sa pratza dda dda prenis, però no est una politica culturali chi non sempre, chi castiat in su tempus. Non sempre, poite si unu andat a biere sos numeros de Eh, cussu puru, cussu puru. Oh, moi Nara, nara Paulu. Cosa de festival, ndi dd'ant fatu unu in bidda candu fia presidenti de sa Pro Loco pariga annus a oi, dus, tres, cuatru annus fait mi parrit, e iant pediu a sa Pro Loco s'agiudu po po fai custu festival, nosu dd'iaus donau, però deu ia impostu, naraus, una pariga de librus in sardu, po nai. At fatu beni, at fatu. E appuntu, chi nc'est sa volontadi e sa si podit fai fintzas Si podint fai fintzas custas cosas. No? Si depint fai, ma eh. mo Paolo, giai ca ses amigu, mo ti fatzu una domandedda de cuddas, ma po tui sa letteratura sarda cali est? In lingua sarda o in italianu puru? Beh, Fatta amigu custa ti dd'apu fata. sarda est cussa scrita in sardu, est craru, est sa lingua chi imperas po iscriri chi fait sa genia de literadura. Custu est po mei est aici, però pensu chi po meda sardus no siat aici, poita mancai sa lingua sarda no dda cracullant e quindi nant, e duncas nant, eh no, eh literadura sarda est cussa scrita de unu sardu, no, cui est s'autori sardu po mei, ma sa literadura abarrat italiana chi scriis in italianu, est craru. Ma c'intrat s'argumentu puru, chi deu seu sardu, scriu in italianu unu contu ambientau in America est literadura sarda. Eh, est trobeddada sa chistione, non est chi siat paris. Sempre literadura italiana abarrat chi scriis in italianu. Chi dda scriis in inglesu est literadura inglesa. Ah, po tui sa cosa discriminanti, nareus, est su ta si narat de sa lingua propriu, est cussu. Beh, ma sa lingua imperada, beh, craru. Scientifica. Ita narat s'editori, andeus a biri. Beh, tenet resone Paolo. Ddu bisi? Sa literadura dipendet de sa limba. Assora, ddoe funt istados personas chi non fiant inglesos, famados puru, chi ant scritu in inglesu cussa literadura inglesa, no est literadura. Po sa lingua, po mori ca est scritu in inglesu. Beh, est craru. Si unu tedescu iscriet in sardu, assora cussa est literadura tedesca o literadura sarda? Sa, su chi scerat est sa lingua. Beh, craru. Sa classificatzione. S'atra est una classificatzione, naramus, romantica. Politica puru, poita poi po is linguas minorizadas chi funt a intru de unu stadu aundi ddu est una lingua ufitziali chi est diversa, si trobeddat sa chistioni, no est paris. Deu seu de acordiu cun bosatrus, atentzioni, deu seu de acordiu, però no est paris, est prus trobeddada. E candu cambiat su mere? Ite sutzedit? No est paris sa chistione, est trobeddada poita nosu po nai is sardus seus aintru de su stadu italianu e Ma prima fimus in s'istadu spagnolu. Assora se ddue fiat sa literadura. Poi ci funt passaus is austriacus. E cussus funt abarraus pagus. Pagu pagu. Però, cioè, sa cosa est, no, sa classificatzione depet essere Fatu basandosi a pitzu de sa limba. Eh, tra pagu est sa dì de sa Sardigna, piciocus, eh. Duncas si depu ligi calincunu apuntamentu po custa disi, ddui ses tui puru in mesu, berus, cun Hans. E giai fatu. No, ancora ci nd'at. Duncas, sabudu su bintises, cuncordendi sa rivolutzioni a is cuatru e mesu in pratza Aquilino Cannas una passillada po sa dì de s'aciapa, in fatu musica, contus, Una relata etnomusicologica de Marco Lutzu puru. Poi, dominigu su bintiseti a is cuatru e mesu, in Palabanda, ci torrant a ponni sa targa, no? E da faint totu una tzerimonia, su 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 ita si narat de de Palabanda. Ah, nd'aprofitu po saludai a Mario Flore, un'amigu chi at batallau meda po custa cosa. Su bintotu in pratza 'e su Cramu faint su cuncertu a is otu a merì cun Andrillo, Franca Masu e Claudia Aru e sempri su bintotu a is ses e mesu de sa cresia de Sant'Anna una passillada po sa dì cun Federica Picciau, Arasolè s'amiga nosta. Poi su trinta, mercuris, in Pauli presentant sa cartina de Francu De Fabis a is seti in Domu Spiga, cuncordau custu puru de Ans Pauli Aps e Spaciada sa Bregungia. Dda connoscis sa cartina de Francu De Fabis? Est una cartina storica chi at fatu Non dda connoscis? In sardu? Ellus, sa primu chi ant fatu. Ah, no, in sardu. Indipendenti custa produtzioni. Sì, no, connosco. Ci teneus dus minutus, mi depeis nai a ita totu seis cumbinendi, progetus, isperas, disigius, ita seis cuncordendi custu tempus? Chie fait a Tui, chistiona tui. Allora, nois, beh, sighimus a imprentare libros, a pubblicare libros, est craru, però semus fintzas faende ateros progetos cun sos ah, media giustu, novos. Giustu, non nd'eus chistionau de is films, poita ses regista puru ses imoi. Beh, regista, namus produttore unu pagu. Eh, no, però pro narrer po sa die de sa Sardigna amus fatu unu cartone animau cun regia de Bruno Olivieri. Nara aundi dd'agataus, su situ, su link. In internet s'atzapat su trailer. Nara su titulu. Su titulu, su bintotto de abrile de su millesetighentosnorantabatru, sa die de sa Sardigna. Custu est su titulu. E custu est su titulu e funt bindighi minutos inue si contat. YouTube, custu. No, e a s'ora. Sa propriedade est de. Coita, là, che tenis unu Sa propriedade est de sa Fondazione Sardegna Film Commission, ddu faimos bìere in logos. Là, custu est. Eia, custu. Custu est produsiu de tui. Bravos, bravos. Poi tenis unu situ, Condaghes, situ Nor, situ. canale YouTube, pagina Facebook, pagina Instagram, ehi, anca no ses modernu. Beh, tocat a si mòvere cun totu, non, s'editore non podet abarrare frimu. Difatis, Poita su mundu càmbiat. Càmbiat, e immoi nc'est s'intelligèntzia artificiali puru in mesu. Cussa puru semus impreande. Berus. Beh, amus giai fatu unu libru impreande s'intelligèntzia artificiali, mescamente Atra chistioni manna po sas custa. illustratziones, beh, inoghe ddu est Eh, ma paritzu de tocat a torrai narrer. un'atra puntada. Eh. Paolo, aundi t'agataus a tui? Tenis unu minutu? Currendi, currendi. Ita depis fai? Presentadas, dona indiritzu, librus. Presentadas a Mòguru su mesi chi intrat, su, boh, non m'arregordu, su catodixi o su binti, no, su binticuatru mi parit. E niente, deu puru tra Pro Loco, Academia e. Academia de su Sardu, insoma, t'agataus online. Teatru. Manda beni, piciocus, si depu saludai, is chistionis funt mannas ma su tempus est pagu. Gratzias, si seus spassiaus, nci nd'est ancora de cosa de scorrovonai ma su tempus est bolau. Nosu non si bieus sa cida chi intrat ca est Sant'Efisi e duncas sartiaus, si bieus in deretura a s'otu cun d'un'atra puntada de Corrias de Fogu. Gràtzias a totus, a si biri! Gràtzias a tui. Gràtzias. Ciao. Custa faina est fata cun s'agiudu de sa Regioni Autònoma de Sardigna, Imprentas duemilla e binticuatru duemilla e binticincu, Lei de sa Regioni bintiduus de su duemilla e dexiotu.